Республикада улуғ нимес аал чӧптерін піріктірер чӧрім пар сыхты. Пу киректе Пиидегі паза Новотроицкадағы аал чӧптері пастабыстылар. Амды килістіре закон алыбызарға халды. Аның проектін Ӧӧркі Чӧп президиумының тиистігі чыылиина Пиидегі аал чӧбінің пазы Иннокентий Стребков сығарған. Орындағы ікі пӱдісті пірге ит салар кӱстеніс пӱӱл августта пасталған. Пу кирек хоостыра чонның кӧңнін истіп алғаннар, азых чоохтазығларда ӱзӱріглер парған. Итсе дее Пиидегі аал чӧбі хырығларын алғыдарға тың на хынмаан, ол Пии аймаандағы иң кӱстіг пӱдістернің пірсі. Новотроицкадағы аал чӧбі аның хыринда уйан чуртапча, сурығларның узы пазына сых полбинча, алымнары пар. 141 муң, по-моему. Ол ам кем ол ӱчӱсті тӧлирлер, хайди поларға анда. Ну, аннаңар піс олар ам 6 ай пирчелер ағаа, хаҷан хада пол парза, я, что Министерство финансов аны алып алча, и ол ахчаны тӧлеп салар. Аннаңар ӱчӱс полбас, хаҷан арылысса, я, хада тоғынза, уже чистый поларлар. Амды ноябрьға читіре наа аал чӧбін тӧстирге хайдағ пічіктер аларын прай кӧр саларға кирек. Ол піди ле алып идібісчең кирек нимес. Алғыдыл парған пӱдістің хырығларын наа чіли пазарға орындағы ӱлгӱ пӱдізін хатап идерге килізер. Закон алыл парған соонаң чарым чыл ирткенҷе аал чӧбінің пазын паза аал синіндегі депутаттарны таап саларға кирек. Орындағы табығларға 427 муң салковай парыбызар.